Thov koj rov qab los puas tau? Kuv yeej paub hais tias kuv tau ua rau koj poob lub kua muag, thiab kuv tau ua rau koj tu siab heev li, thiaj li ua rau koj tau ncaim kuv mus lawm. Es kuv xav thov txim rau koj, es xav thov kom koj rov qab los hlub kuv dua. Vim nyob rau hauv kuv lub siab tsuas muaj koj nyob sawv nraim tas li xwb. Es txawm yav tas los kuv tau ua rau koj tu siab lawm los, thov kom koj zam txim rau kuv nawb mog. Es thov kom koj rov qab los hlub kuv dua zaum ob. Kuv mam li cog lus rau koj hais tias kuv yuav tsis ua rau koj tu siab thiab mob siab ntxiv lawm os. Es kuv thov koj, thov koj tiag tiag, thov koj rov qab los nrog kuv nyob sib hlub zoo li yav tag nrho los. Yog hais tias kuv tsis muaj koj lawm, es kuv yuav ua cas laj ua neeg nyob mus txog hnub twg os? Txawm hais tias hnub no koj yuav tu siab rau kuv heev los, thov kom koj muab xav txog yav tag los, thaum uas wb tseem ua nkauj nraug sib sib hlub los tau ntau lub xyoo, es muaj koj thiab kuv wb tau nyob ua ke sib hlub sib pab thiab sib thab lom zem ntxwb ntxiag. Es koj puas tseem nco qab lub sij hawm thaum wb da dej, es kuv txhom koj kauv ho koj txhom kuv taw? Wb txoj kev hlub, leej twg pom los leej twg yeej ntshaw. Koj puas tseem nco lawm txhua txhua zaus thaum wb tau nyob ua ib ke, wb sib hlub sib tawb lom zem ntxwb ntxiag? Thaum kuv tua kim los koj nyob zov rawv kuv sab nraim kuv tua kim, hais lus txhawb dag zog rau kuv xwb. Ua cas kuv muab xav txog yav tag nrho los ntawm wb txoj kev hlub, es kuv yuav nco koj ua luaj, kuv thiaj li tso tsis tau koj li os kuv tus me neeg zoo. Txawm tias hnub no wb sib tso lawm los, thov kom koj rov qab los hlub kuv dua mog. Kuv mam li cog lus rau koj hais tias kuv yuav tsis pub koj poob lub kua muag ntxiv lawm os. Es koj puas nco qab lawm ob xyoos dhau los thaum wb pib wb txoj kev hlub es wb pib li cas? Es wb tau siv wb lub sij hawm ntev npaum li cas, es wb txoj kev hlub thiaj li tau loj thiab dav los txog niaj hnub no? Yog kuv rov muab xav txog lub sij hawm yav tag nrho los, ces kuv lub siab yeej mob thiab xav txog koj mus tas li xwb, es thiaj li ua rau kuv pheej tso tsis tau koj. Hnub no kuv mam paub txog hais tias tus neeg hlub kuv tiag nws yog koj. Txawm hais tias yav tag nrho los kuv tau ua txhaum lawm los, thov kom koj zam txim pub rau kuv thiab os. Vim tias kuv nco koj, nco koj heev li. Yog tsis muaj koj lawm, kuv yuav tsis paub nyob. Es hnub no kuv thiaj li tau los quaj thov, txhos caug hlo thov kom koj rov qab los hlub kuv dua zaum ob. Es xav thov kom koj qhib txoj hau kev ib zaug rau kuv ntxiv os. Hnub no kuv yeej paub hais tias kuv yog tus txhaum. Kuv yeej paub hais tias kuv yog tus ua rau koj tau poob lub kua muag. Wb nyuam qhuav sib tso kiag xwb kuv twb muaj dua tus tshiab lawm. Ho nyob li ntawm koj ces tseem pheej niaj hnub ua hav haus npias rau ub rau no. Kuv yeej paub lub sij hawm thaum koj ua hav koj yeej tu siab heev rau kuv li. Hnub no txawm kuv yuav thov koj los ntshe koj yeej yuav tsis zam txim rau kuv kiag li. Tab sis kuv thov koj, kuv thov koj tiag tiag nawb. Thov kom koj qhib txoj hau kev rau kuv ib zaug ntxiv. Kuv yuav tsis pub kom rov zoo li qub lawm os. Kuv yuav hlub hlub koj pauv rau yav tag los, thiab kuv cog lus rau koj hais tias kuv yuav hlub koj tshaj yav tag los thaum uas wb tau tsis muaj tseg. Hnub no kuv twb tau los txhos caug ntua quaj thov koj lawm, es thov koj ho muaj ua kaj rau kuv ib zaug ntxiv os, kuv tus me neeg zoo. Txawm hais tias txij li hnub wb sib tso, es koj twb mus tham rau Hmoob lawm los, kuv yeej tsis xav li cas. Kuv tsuas xav kom koj rov qab los hlub kuv dua zaum ob xwb os. Yog tias kuv thov npaum no es koj tsis los, es kuv yuav ua li cas ua neeg nyob kom tag tiam no? Ntshe kuv yuav muab koj nco nco mus txog hnub tuag Noj los tsis qab, pw los tsis tsaug zog, ntshe yuav xav ntsoov txog koj tas li xwb os. Koj puas paub hais tias wb tej phooj tej ywg, txhua leej txhua tus lawv yeej xav kom wb rov qab los sib raug zoo, es wb rov qab los sib sib hlub li yav tag nrho los. Vim hais tias lub neej rau yav tom ntej, txawm hais tias yus rov mus nrhiav tau ib tug los laj laj tsis tau txoj kev hlub kom loj loj li wb txoj kev hlub no lawm os. Es thov kom koj muab yav tag los tso pov tseg, es tig rov qab los wb rov pib dua zaum ob, kuv tus me neeg zoo. Kuv hais rau koj hais tias kuv tseem hlub hlub koj thiab nco nco koj kawg li os. Txawm hais tias koj tsis tig rov qab los lawm los, thov kom koj nco ntsoov hais tias tseem tshuav ib tug neeg hlub hlub koj thiab nco nco koj nyob rau tom qab neej mog. Nco ntsoov tias kuv tseem hlub koj.